Okay? Make me proud, brother. Make me prouder. Make me prouder, brother. Brother, make me prouder. Okay, aantayin kaya ni Idol mag-loot? Putang ina mo, goodbye, bading. Hoy, boss, anong Uy! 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 Oh my God! Putang ina mo! And he does it again! Gogo ko! Gogo. Lie down. Ito, tapat ko, pre. Patay yung taka, pre. HP on HP siya. Patay yung dalawa, pre. Ayan. Dito. Tara, kukin tayo. Denver. Deliver, pre. Wala akong Ito na, pushing na ako. Nagmamadali pa ako. Ito na ako. Right pick tayo, Quezon. Come. Boss, pre. Boss. Boss. Good. Sige, on the way. Don't die. Push, gago! Alas na. Alas. Apat. Nakakarapan ko. May isang may nakapulis, sir. Patay isa. Pero pa tol, saan ka? Patay tatlo. Sige, ikaw na yung king ako. Ito na ako. Uy, ginagawa ko. Yung Red Bull and the motherfucking monster. Sobrang lit, parang buwan ng rocket launcher. Paglapag sa city nyo, matikap po. Itron, pre. Patay, gagi. Putang ina mo! And he does it again! Lahat may pamash pit, parang city na. Did you say Kara? Patay dalawa, pre. Patay dalawa. Hinakit na pala, boy. May drill, pre. Ubus tatlo, pre. Rappel ay. Pala. Nabul siya, no? Uy, galing! Ang ganda ng ginawa mo doon, Toy! Patay tatlo. Saka lang, Patay tatlo. uy! Patay ka? Pala yun ng item. Patay, boy. Speed boosted. Ilang game gawa, lo? Patay, gago ka. Marunong mag-movement. Sinabi yan, Tulungan mo lang yan, boy. Pala si Liam, di nag-call! Right pick mo yan, boy. Right pickan mo lang, boy. Ayan na. Marunong din, nag-white din, boy. Focus. Please. Last three. Uy, tangin. Pantis ah. Ayun, binabadya ka lang. Body ko.